Gan Tithíocht tá an Ghaeltacht ag fáil bháis. Sin an éirne lum atá an rialtas ag géirí theacint. Is tubaiste é cinenne an aire nach maiid ról ag údaras na Ghaeltachta I dógal tithe, I lear géir chéime atá ag buanú na Ghaeltachta. Tá clanna óga ag imeacht ibrithe gan lóistín agus cantrú Gaelga a mrú amach ag fórsaíon wargaí nach dogan an stát dúshlán dómh. Agus is é freigar an rialtas ná scéim fileatach beag, sup in as na scúba. Tíir siad nach bhfuil na sciilne ag an údaras, cé gur dhiúltaí an stad ida orbais le leachéad bliain. Idir an dá linn, thóg pobal Ghaeltachta scolanna, ionad phobal agus comharthaíochta ón mun a níos. Gan Tithíocht ní an don phobal ná don teanga. Tá an Ghaeltacht an mhaile bheith ina hirsmlean de híthe saoire agus Airbnb-na. Mar sin, caithemuid Gníomh, slógamis agus tógamis brú ón mun a níos. Tá teorann leis an stocaíocht bhéasach. Tá glúiseacht radacach de dhí, faoi anall glúiseacht cearta sibhialta na Ghaeltachta. Bua nó bás.